Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ырӑ ир пултӑр, хаклӑ куракансем. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле паян эпир Дмитрий Вериялов тата Мария Шагарова. Савӑк кӑмӑл-туйӑм сунса сенкер экран умне тимлӗн вырнаҫса ларма ыйтатпӑр. Ир-ирех апатланакансене апачӗ тутлӑ пултӑр тетпӗр. Тин ҫеҫ ӑшӑ вырӑн ӑшӗнчен йӑвалана-йӑвалана аран тӑракансене тӑрӑр, тӑрӑр. Паян ҫӗнӗ кун, паян ҫутӑ ӗмӗтсене кун ҫути кӑтартмалли кун тесе сенкер экран умне йыхравлатпӑр. Яланхи пекех эпир сире пулӑшма хатӗр, чӑнах та вӑранса ҫитме, ҫак ҫӗнӗ куна тӗрӗс пуҫлама пулӑшма хатӗр эпир, юлташсем. Эсир пирӗнпе пӗрле ҫӗнӗ куна пуҫлӑр, телевизор сассине вӑйлӑрах туса хурӑр, пире лайӑхрах илтме тесе телевизор умне ҫывӑхрах ларма пултаратӑр, пире лайӑхрах курма тесе. Тата пирӗнпе эсир ҫыхӑну тытма манса ан кайӑр. Пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑн Сирӗн валли уҫӑ кӗтетпӗр, юлташсем. Унсӑр пуҫне, хаклӑ телекураканӑмӑрсем, самантлӑх та манса ан кайӑр. Ир пулсан пур ҫынна та ырлӑх ҫеҫ сунать. Ҫавӑнпа та ир-ирех техӗмлӗ чей хатӗрлемешкӗн, тутлӑ кофе хӑвӑра валли туса хумашкӑн ан манӑр. Чи кирли ир-ирех тӗрӗс апатланӑр. Ирпе тӗрӗс апатланни паянхи куна тухӑҫлӑ ирттерме пулӑшӗ. Унсӑр пуҫне тата паянхи кун ыттисенчен мӗнпе уйрӑлса тӑнине, вӑл мӗншӗн хӑйне евӗрлӗ пулнине ҫак самантрах ӑнланма тӑрӑшӑр. Ма тесессӗн пирӗн ӗҫтеш Алексей Александров Элтияр кунран-кун рубрикӑна тимлеме ыйтать сире. Паян халӑхсем хушшинчи шайра Ҫӗр-анне кунӗ. 1928 ҫулта Вӑрнарта районти тӗп пульница уҫӑлнӑ. 1959 ҫулта Шупашкарта Владимир Ленин палӑкне тума никӗс хывнӑ. 1964 ҫулта Шупашкарти Совет лапамӗ Ленин лапамӗ пулса тӑнӑ. Паянхи кун вара вӑл Республика тӳремӗ ятпа паллӑ. 1965 ҫулта тӗп хуламӑрти Пионерсен керменӗнче Владимир Ленин музейне уҫнӑ. 2010 ҫулта Константин Васильевич Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче Библие чӑвашла куҫарса кӑларнине халалланӑ савӑнӑҫлӑ уяв иртнӗ. Пушкӑртстанри Пишпӳлек тӑрӑхӗнчи Пӑслӑк ялӗнче 1962 ҫулта Чӑваш Ен тава тивӗҫлӗ артисчӗ, юрӑҫ Елена Харькова Шурту ҫут тӗнчене килнӗ. Паянхи кунӑн Кунран-кун рубрикине сирӗн талӑк тӑршшӗпе техӗмлӗ те ӗмӗр асра юлакан самантсемпе пуянлатмалла пултӑрччӗ. Юлташсем, тепӗр хут сире йыхравлатпӑр пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑна. Акӑ паян сирӗнпе мӗн пирки калаҫатпӑр. Паян тутлӑ тема тесе каласа хӑварас килет. Ак ҫакӑн пирки сирӗн шухӑша кӗтетпӗр эпир, сирӗн шухӑшсене. Эсир ытларах мӗн ҫиме юрататӑр? Эсир апат пӗҫерме кӑмӑллатӑр-и? Мӗнле пылак ҫимӗҫе ытларах ҫиетӗр е пылак ҫимӗҫе ҫиместӗр-и? Сирӗн юратнӑ апат-ҫимӗҫ вӑл мӗнлерех ҫимӗҫ-ши? Эсир мӗн ҫиме кӑмӑлламастӑр? Сирӗн чи юратман апат-ҫимӗҫ мӗнле апат-ҫимӗҫ-ши вӑл? Аслӑ типӗ пынӑ май тата типӗ апат рецепчӗсене ҫырса хӑварма та пултаратӑр пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра. Пире куракансем пӗлччӗр, тем кам та пулин хӑйӗн валли ҫӗнӗ рецепт тупать. Ҫавӑнпа та кӗтетпӗр сире пурне те пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра. Паян чӑнласах та хӗрарӑмсемшӗн усӑллӑ, арҫынсемшӗн кӗтнӗ тема пулӗ. Ма тесессӗн, тен, эпир, Дима, ҫак тема йӗри-тавра калаҫнӑ та пулӗ. Поварсен кунӗнче, апат-ҫимӗҫӗн ятарлӑ кунӗнче. Ма тесессӗн, паянхи кун интернет тетелне кӗретӗр пулсассӑн тусӑмӑрсем кулленех темӗнле уяв. Эсир нихӑҫан та ҫак уяв пирки ытти чух илтмен пулсассӑн, паян интернет тетелӗ вӑйлӑ ӗҫленӗрен илтме пултаратӑр. Енчен те хӗрарӑма куллен виҫӗ хутчен пырса тивет пулсассӑн апат пӗҫерес ӗҫ ман шутпа ир пулсан кӑларӑмра та час-часах ҫакӑн пек. пек темӑсем янӑрани пулӑш кӑна пулӗ тетӗп. Ҫавӑнпа та паянхи хӗрарӑмсем пушшех те хастаррӑн пирӗнпе ҫыхӑнаҫҫӗ пулӗ. Кӗрӗр тархасшӑн интернет уҫлӑхне ВКонтакте социаллӑ сетьре Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ушкӑнӗ ҫине ҫырӑнма та манса ан кайӑр. Ҫак ушкӑнри юлашки пост айӗнче пирӗнпе тачӑ ҫыхӑнура пулӑр. Ахӑртнех, пуҫри шухӑшсене пӗр ҫаврӑма пуҫтармашкӑн вӑхӑт кирлӗ. Ҫавӑнпа та ман шутпа Дима телекуракансене ҫӳлти вӑйсен шухӑшӗпе, ҫӑлтӑрсен сӗнӳ-канашӗпе паллаштармалла. Сурӑхсем паян пурне те хӑйсем тӗрӗссине ҫеҫ каланине ӗнентересшӗн пулаҫҫӗ. Эсир паянхи кун ҫул ҫӳреве тухма шут тытрӑр пулсан, сирӗн савнӑ ӗмӗт кун курӗ. Вӑкӑрсем паян хӑйсем пирки лайӑхах мар сӑмахсем илтеҫҫӗ. Мӗншӗн-ха сире кӳрентерес шухӑшлисем чылайӑн? Ҫывӑрма выртас умӗн урама уҫӑлма тухса кӗрӗр. Йӗкӗрешсене паян пуҫлӑхпа калаҫу кӗтет. Сирӗн ун хыҫҫӑн кӑмӑл пӗтсе каять. Ҫӑлтӑрсем сире хӑвӑрӑн пурнӑҫа тӗпренех улӑштарма сӗнеҫҫӗ. Раксем паян начар хыпар пӗлеҫҫӗ. Эсир тахҫантанпах кану кунӗсем илме ӗмӗтленнӗ пулсан паян ҫак ыйтупа пуҫлӑх патне пыма ӑнӑҫлӑ кун. Арӑслансем паянхи кун пӗр япала ӑнланса илеҫҫӗ. Ют ҫынсене пулӑшса хӑвӑр валли кӑна нуша тупатӑр. Ҫынсен пурнӑҫне сӑмсӑра ан чикӗр. Хӗрсене паянхи кун укҫа-тенкӗ енчен ӑнӑҫлӑ кун кӗтет. Пуҫлӑх сире преми парса мухтама шутлать. Сирте вара ҫавна кура ӗҫлес кӑмӑл вӑйлӑланса каять. Тарасасене паян кӳрентерекенсем чылайӑн пулаҫҫӗ. Анчах та вӗсем ҫилӗ тытмалли япаласем каламаҫҫӗ. Укҫа-тенкӗ енчен йывӑртарах пулма пултарать. Скорпионсем паян ытлашши вӑйлӑ тӑрӑшмасӑрах хӑйсем мӗн ӗмӗтленнине пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Савнӑ ҫынпа пӗр чӗлхе тупма йывӑртарах пулчӗ пулсан тӳрех алӑ ан усӑр. Ухӑҫӑсене паян питӗ ӑнӑҫлӑ кун кӗтет. Анчах та сӑмсана каҫӑртма кирлӗ мар, ӗҫтешсем вара сиртен паян пӗрре кӑна мар канаш ыйтма пыраҫҫӗ. Тукачакисен пурнӑҫри хӑш-пӗр самантсем ҫине тӳррӗн пӑхма вӗренмелле, укҫа-тенкӗпе ытлашши иртӗхмелле мар, калаҫас килмен ҫынсенчен пытанӑр. Шыв тӑкансем паян ирпех кун тӑршшӗпе тумалли ӗҫсене палӑртса хураҫҫӗ. Сирӗн паян кану кунӗ пулать. Ҫавӑнпа та паянхи куна юлташсемпе тӗл пулса ларса ирттерсен аван пулмалла. Пулӑсем паян хӑйсене мӑнаҫлӑ вӗрентекен евӗр тытаҫҫӗ. Ҫӑлтӑрсем сире ҫемьери кӗҫӗнреххисене вӗрентме сӗнеҫҫӗ. Ачасене ятланипе кӑна мар, вӗсен ҫывӑх юлташӗ пулма тӑрӑшӑр. Ҫӑлтӑрсен сӗнӳ канашӗ пур телекуракана та ырӑ ӗҫ тума кӑна хавхалантарса пытӑр. Халӗ ӗнтӗ паянхи тутлӑ темӑна шӗкӗлчертетпӗр. Вӑт каланӑ пекех кил хуҫи арӑмӗсем паян ытти кунсенчен тата та хастартарах, тата та маттуртарах. Апла вӑхӑта вӑраха ярар мар пулӗ, Дима? Чӑнах та питӗ нумай кӑсӑклӑ шухӑшсем акӑ Анна Трифонова ҫырса хӑварнӑ ырӑ ир путӑр пурне те тет. Апат-ҫимӗҫ хатӗрлеме юрататӑп тата ҫак ӗҫе студентсене вӗрентетӗп. Ман шутпа пур апат-ҫимӗҫ та тӗрӗс пӗҫерсен хӑйне май питӗ тутлӑ, питӗ юпаткан е питӗ юратман апат-ҫимӗҫ ҫимӗҫ маншӑн ҫук. Пур апата та хаваспах ҫиетӗп. Ку вӑл анне-атте мӗн пӗчӗкренех ҫӑкӑртан аслӑ пулмаҫҫӗ тесе вӗрентнине пула пуль тетӗп. Аслӑ типӗре вара хӑвӑрт та усӑллӑ апат тумалли ҫаксем пек рецептпа паллаштарма пултаратӑп. Спагетти фасольпа тата кӑмпапа. Спагеттине тӑварланӑ шывра пӗҫеретӗр, ҫатма ҫинче суханпа кӑмпа ӑшалатӑр, фасоль томат соусӗнче тунӑ фасоль хушатӑр, ҫакӑнтах пӗҫернӗ спагеттине яратӑр. Апачӗ тутлӑ пултӑр. Пурне те тав тесе ҫырса хӑварнӑ Анна ҫакӑн пек рецепт астуса юлӑр, юлташсем. Анна мӗнле маттур кунта. Типӗ тытманнисем те сӗлекисем юха пуҫларӗҫ. Тата тепӗр енчен халӗ шутласа кайрӑм та, эпӗ те хӗр вӗт-ха, Дима. Эпӗ те апат пӗҫеретӗп. Ҫак апата пӗҫерме 15 минутран ытла та кирлӗ мар. Апла пулсассӑн вӑл. Вӑхӑта та ҫав тери перекетлет иккен. Тавах сире, Анна, пирӗнпе пӗрле пулнӑшӑн. Майпа усӑ курса палӑртса хӑваратпӑр, паян хӑйне евӗрлӗ шухӑш хӑваракана, кӑмӑллӑ рецептпа паллаштаракана эпир театра ҫитмешкӗн икӗ тӳлевсӗр билет парнелетпӗр. Ҫавӑнпа та кӑларӑм вӗҫӗчченех пирӗнпе пӗрле пулма пултаратӑр. Алина Савельевӑн шухӑшӗпе те паллаштарас килет сире. Ырӑ ир пултӑр пурне те. Ман юратнӑ апат-ҫимӗҫ вӑл ҫӗрулми. Питӗ юрататӑп ҫӗрулмирен хатӗрленӗ апата. Укроп, петрушка, сухан ҫумрах ялан. Ахальтен мар пуль ӗнтӗ пӗчӗк чухне пӗрремӗш сӑмах анне пулман. Ҫӗрулми тесе каланӑ тет эпӗ. Апат пӗҫерме канмалли кунсенче ытларах кӑмӑллатӑп. Пылак ҫимӗҫе илес пулсан эпӗ шерпете юрататӑп. Сӗт юр-вар вара маншӑн пачах юратман ҫимӗҫ. Пӗлетӗп, ҫимеллех, анчах та пултараймастӑп, кӑмӑла каймасть. Кашни апат-ҫимӗҫ ҫын организмне кирлӗ. Ҫакна пӗлсе тӑрсах уйӑратӑп темшӗн тенӗ. Тав тӑватӑп хӑвӑр хуравшӑн, Алина, сире те. Сӗт юр-варне ҫимеллех вӑл организмшӑн питӗ усӑллӑ. Тепӗр хут асӑрхаттарса хӑваратпӑр, тен, вӑхӑт иртнӗ май сирӗн чун ҫак апата та йышӑнать. Акӑ та тепӗр комментарий, питӗ кӑсӑклӑ шухӑш Светлана Константинова ҫырса хӑварнӑ. Апата выҫса вилесрен кӑна ҫимелле тет. Апат тарҫи пулса тӑмалла мар, организма итлеме тӑрӑшмалла, вӑл яланах пӗлет мӗн кирлине. Яшкана ытларах хисеплемелле пек туйӑнать, пылакпа ытла аташни усӑллах мар пуль. Мӑйӑр тӗшши питӗ усӑллӑ, анчах та ӑна малтан шывра шӳтермелли пирки час-часах калама пуҫларӗҫ халӗ. Светланӑпа пӗр енчен килӗшетӗп эпӗ, чӑнах та. Питӗ выҫса вилесрен кӑна ҫимелле тет апат тарҫи пулса тӑмалла мар тет Светлана. Анчах та вӗт-ха апат тарҫи пулма мӗнле кӑмӑллӑ, мӗнле тутлӑ апат, мӗнле кӑна тутлӑ апат пӗҫермеҫҫӗ халь, мӗнле кӑна тутлӑ пылак апат-ҫимӗҫ ҫук. Ҫавӑнпа та хӑш-пӗр чухне апат тарҫи те пуласах килет. Ҫапла, куҫсем алчӑраса каяҫҫӗ, Дима, ҫапла вӗт. Чӑнах та. Тата психологсем палӑртнӑ тӑрӑх, тен, вуланӑ пулӗ интернет тетелӗнче пирӗн туссем те, шӑпах та апат ҫини кӑмӑл-туйӑма ҫӳллӗ шая ҫӗклеме пулӑшать тет иккен. Эсир те апла пулсассӑн яланах усӑллӑ апат ҫийӗр. Ахаль каламаҫҫӗ халӑхра. 100 ҫын, 100 шухӑш теҫҫӗ. Пӗрисем ҫиес килнӗ чух ҫимелле, аппетит пурри вӑл ҫав тери аван теҫҫӗ. Теприсем вара апат тарҫи пулмалла мар теҫҫӗ. Эпир мӗнле каламалла варринче тӑрса юлатпӑр, пур телекураканӑн шухӑшне те хисепе хуратпӑр. Ҫавӑнпа та шухӑшсен авӑрне путаракан Александр Арсентьевпа Динара Юнисова шӑрантаракан илемлӗ, кӑмӑллӑ юрра эфира васкататпӑр. Ҫурхи ҫанталӑк васкаса вӑранчӗ, ӑшра хӗвеллӗ ҫутӑ ҫуратса. Шыв-шур каллех юртан пӗртан тасалчӗ, чун-чӗрене хаваслӑн хускатса. Кӗпер ҫинче ҫав кун сана тӗл пултӑм, инҫе ҫула эс тухнӑ вӑхӑтра. Эс карӑнса тунсӑхласа эп юлтӑм, эс юлтӑн юратуллӑ юрӑра. Шухӑшсем. Ачашлӑха шыраҫҫӗ. Пуҫа хурасчӗ кӑкӑру ҫине, чӗрӳ патне ман ҫывӑхрах пуласчӗ, итлесчӗ вӑл телейлӗн тапнине. Шухӑшсем ачашлӑха шыраҫҫӗ, пуҫа хурасчӗ кӑкӑру ҫине, чӗрӳ патне ман ҫывӑхрах пуласчӗ, итлесчӗ вӑл телейлӗн тапнине. Чӗрӳ патне ман ҫывӑхрах пуласчӗ, итлесчӗ вӑл телейлӗн тапнине. Туссем пурне те телейлӗ самант сунатпӑр. Сирӗн шухӑшӑрсем яланах таса пулччӑр. Эсир ҫиекен апат усӑллӑ тата тутлӑ пултӑр тетпӗр те паянхи тема йӗри-тавра сирӗн шухӑшсемпе паллаштарма васкатпӑр. Акӑ Лариса Пасхина ҫырса хӑварнӑ тепӗр комментари ырӑ ир пурне те тет. Питӗ сурӑх какайӗнчен хам хатӗрленӗ апатсем килӗшеҫҫӗ мана тет. Ман шутпа рационта йӑлтах пулмалла. Анчах пӗчӗк порцисемпе. Килте пӗҫернӗ апат пахарах пек туйӑнать тата. Аслӑ типӗ пулнӑ май вара плов хатӗрлетӗп. Какай вырӑнне вара кӑмпа яратӑп. Питӗ тутлӑ пулать. Пурне те ырӑ кун сунатӑп, тет Лариса. Лариса, тавах ҫакӑн пек рецепт пирӗн валли ҫырса хӑварнӑшӑн. Эпир Алина Николаеван хӑйне евӗрлӗ кӑмӑллӑ хуравӗпе те васкасах паллаштарас тетпӗр. Салам, эп васкап, ҫапах итле. Хӑш чух пулӑшар итле. Улма-ҫырла ҫи часах, пахча ҫимӗҫ те ҫавах. Йӗтӗн ҫӑвӗ пит паха, олив ҫӑвӗ те ҫавах. Вӗсем манӑн тӗпелтех, салата техӗмлетеп. Пылак ҫимӗҫ сахалрах, ҫимеллине ан манах. Йӳҫӗ шӑккалат аван, паянах кайса туян. Пельмени эп юратмас, мӗншӗнне халь каламас. Пит васкавлӑ чух сире ҫак рецепт пулать кирлех. Кекс тени часах пиҫет. Рецептне эп пӗлтереп. Виҫ стакан ҫӑнӑха, виҫ ҫӑмартапала, пӗр стакан песокпала аванах пӑтратмалла. Ярӑр чӗптӗм ванилин. Кӑшт кӑна тӑвар сил, ҫӑра пӑтӑ пек пулма хӑймапа пӑтратмалла. Апат сутине вара уксуспа ҫунтармалла. Пӗр чей кашӑкӗ ҫитет, атту вӑл йӳҫеклетет. Разрыхлитель тени пур, вӑл пулсассӑн усӑ кур. Газ духовкине хӗртме ан мансам эсӗ чӗртме. Противне кӑшт ҫу сӗрсе пиҫиччен пӗҫермелле. Усӑ курӑр паянах тутлӑ пулӗ чӑнласах тенӗ. Сӑмах паратпӑр, пурнӑҫлатпӑр, ма тесессӗн арӑмсен, хӗрарӑмсен кулленех пуҫ ҫинче пӗр шухӑш. Куҫ умӗнче темелле пулӗ-ха. Мӗн пӗҫермелле, мӗнпе ҫемьене тӑрантармалла тата хӑш рецептпе вӗсен кӑмӑлне тивӗҫтермелле-ши тетпӗр. Сирӗн рецептсем паян уйрӑм усӑллӑ пулӗҫ. Тав сире. Алиса Лукина Кошелева ҫырса хӑварнӑ тата ырӑ та кӑмӑллӑ ир пурне те пирӗн ҫемьере аш-какайран е пулӑран пӗҫернӗ, ун ҫумне духовкӑра пӗҫернӗ е савӑтра пӑтраштарнӑ, килти пахчара ӳстернӗ пахча ҫимӗҫ кӑмӑллатпӑр тет. Апат пӗҫермесӗр пӗр кун та иртмест. Юратсан та, юратмасан та ман патвар мӑшӑр тата канӑҫ пӗлмен хӗрӗм пур. Пирӗн килте панулми ытларах юрататпӑр тата эпир йӳҫӗтнӗ купӑста хисеплетпӗр тет. Акӑ Алиса тепӗр тӗрӗс шухӑш ман шутпа ҫырса хӑварнӑ. Чӑнах та нумайрах пахча ҫимӗҫ ҫимелле сывӑрах пулсан тесен, сывӑрах пулас тесен тата улма-ҫырла ҫимелле нумайрах. Ахальтен мар ӗнтӗ ҫапла, Дима, ҫулсем иртнӗ май хамӑр та ялти апат-ҫимӗҫе уйрӑммӑн хаклатпӑр. Лавккари ҫӳлӗксем ҫинче пӗтӗмпех пур пулсассӑн та килте чупса ҫӳрекен автан яшки тутлӑрах иккенне аван чухлатпӑр. Арина Алексеевӑн шухӑшӗпе те кӗскен паллаштарса хӑварас килет. Ырӑ ир пултӑр. Апат ҫинӗ чухне эпӗ, паллах та, ун пахалӑхне тӗпе хуратӑп. Кирек епле апат-ҫимӗҫе те тиркеместӗп тесе палӑртатӑп. Уйрӑмах килте хатӗрленӗ апата. ҫиме юрататӑп. Килте апат пӗҫерме питӗ кӑмӑллатӑп. Ал айӗнче кирлӗ юр-вар, тӗрлӗрен специсем, ырӑ шухӑш-кӑмӑл пулмалла. Тата яланах наци радионе е наци телекуравне курса, итлесе кӑмӑла тивӗҫтермелле. Специсем манӑн питӗ нумай. Унсӑрӑн апат мана темшӗн пӗрре те килӗшмест. Апат пӗҫернӗ самант маншӑн яланах асамлӑ. Хама эпӗ асамҫӑ евӗр туятӑп. Таврана техӗмлӗ шӑршӑ сарӑлать. Килтисем апат пиҫессе чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Тата мана ҫулла апат пӗҫерме ҫав тери килӗшет. Пахчана тухатӑп та кирлӗ япаласене татса кӗретӗп, апата техӗмлететӗп вӗсемпе. Ҫуллахи апатӑн тути расна. Канмалли кунсенче яланах кукӑль пӗҫеретӗп. Ачасем те печени, салат, торт, хворост, пӗлӗм пӗҫерме вӗренчӗҫ. Ку мана анне пулнӑ май питӗ савӑнтарать тата пысӑк ҫӑмӑллӑх парать тенӗ. Тав тӑватпӑр, килӗшетпӗр. Мария, атя пӗчӗк тӑхтав тӑватпӑр та каса ирхи апат тӑвар-ха. Ҫиес килсе кайрӗ ҫакӑн пек комментарисем вуласа. Ман шутпа пирӗн телекуракансем шӑпах та сӗтел хушшинче ларнӑ май пире тинкереҫҫӗ пулӗ. Вӗсене кӑмӑлтан апачӗ тутлӑ пултӑр тетпӗр. Паянхи кунӗ сирӗн усӑллӑ та тухӑҫлӑ пултӑр тетпӗр те, парнене те валеҫер пулӗ, Дима. Ҫапла, ман шутпа, Анна Трифоновна парса хӑвармалла пирӗн парне мӗнле шутлатӑн? Ма тесессӗн санӑн спагетти ҫиес килсе кайнӑ. Килӗшетӗп, Анна. Эсир театра ҫитмешкӗн икӗ тӳлевсӗр билет выляса илтӗр. Паянах Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче Пӗтӗм тӗнчери 25-мӗш балет фестивалӗ пынӑ май сире хапӑл туса кӗтӗҫ. Саламлатпӑр, салампа пӗрлех Елена Иовлева репертуарӗнчи кӑмӑллӑ ирхи зарядка тума хистекен юрӑпа паллашма ыйтатпӑр. Эх, садри винограде ҫулҫӑ витӗр палӑрать, мана якни чун савни тӗлӗкре те курӑнать. Акӑш мар, пулӑ мар, шывра ишерес ҫук, ватӑ мар, вӗтӗ мар, чӑтса ларайрас ҫук. Такӑнма та ӳкмест. Ыр-ыр пултӑр тепӗр хут пурне те. Сире хак куракансем, сирӗнпе ҫавӑн пекех ир пулсан кӑварӑм, ҫавӑн пекех сирӗнпе эпир Дмитрий Вериялов тата Мария Шагарова. Пурне те савӑк кӑмӑл-туйӑм сунатпӑр та, ҫак илемлӗ вӑхӑтра яланхиллех эпир хӑнапа паллаштараттӑмӑрччӗ пулсассӑн, паянхи ир те йӑлана пӑсас теместпӗр. Кӗнеке вӑл апат евӗрех, ӑна вулама юратакансем куллен алӑран вӗҫертмесӗр вулаҫҫӗ. Тӗрлӗ-тӗрлӗ ҫыравҫӑсен, поэтсен кун-ҫулӗпе паллашаҫҫӗ, тӗпчев ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Ҫапла вӗт, паян эпир кӗнекене уйрӑм тимлӗх уйӑрса Чӑваш наци библиотеки пирки сӑмахласшӑн. 2021 ҫул республикӑри чи пысӑк библиотекӑшӑн тата районсенчи, ытти вырӑнсенче тӑракан библиотекӑсене пӗр тӗве пуҫтаракан Чӑваш наци библиотекишӗн вӑл юбилейлӑ ҫулталӑк. Ма тесессӗн шӑпах та кӑҫал Чӑваш наци библиотеки ҫӑраллӑ ҫул тултарать. Ҫавна май, паллах, кашни уйӑхра тенӗ пекех сумлӑ мероприятисем чылай иртеҫҫӗ вулавӑшра. Ҫавна май паянхи ир Чӑваш наци телевиденийӗн ир пулсан кӑларӑмне Чӑваш наци библиотекин маркетинг пайӗн пуҫлӑхӗ Надежда Тимофеевна Егорова килсе ҫитрӗ. Сывлӑх сунатпӑр сире. Сывлӑх, Маша, сывлӑх. Телекуравҫӑсем, питӗ аван паян ирхине сирӗнпе тӗл пулма. Пире те ҫав тери кӑмӑллӑ сире ҫакӑн пек илемлӗ студире курмашкӑн. Надежда Тимофеевна, еплерех кӑмӑл-туйӑмсем-ха сирӗн иререх? Кӑмӑл-туйӑмсем питӗ лайӑх, питӗ савӑнӑҫлӑ туйӑмпа ирех килтен тухса ҫакӑнта чупсах килтӗм те эпӗ ӗнтӗ. Хамӑрӑн библиотека ӗҫ-хӗлӗ ҫинчен каласа пама. Мӗншӗн тесен ака уйӑхӗнче чӑнах та наци библиотекинче питӗ пысӑк мероприятисем, пуян мероприятисем иртеҫҫӗ. Ҫакӑн ҫинчен хамӑрӑн вулакансене, телекуравҫӑсене каласа парас килет. Паянхи кун ятарлӑ официаллӑ майпа темӗнле ҫирӗплетнӗ уяв пулмасассӑн та сире юбилей ячӗпе саламлас килет. Ӗмӗртен те ытла вулакана савӑнтаракан вулавӑшра тата нумай ҫул тӑрӑшса ӗҫлемелле пултӑрччӗ сирӗн. Кӗскен телекуракансене наци библиотекин ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарӑр-ха. Мӗнле пурӑнать паянхи кун республикӑри чи пысӑк вулавӑш? Тавах Маша сӑмах панӑшӑн, тавах ҫакӑнта чӗннӗшӗн. Чӑнах та, наци библиотеки питӗ пуян программа хатӗрлерӗ хамӑр 150 ҫул тултарнине паллӑ тӑвас тесе. 150 ҫул кун пек сумлӑ ватӑ учреждени, культура учреждени ҫуккӑ та пирӗн республикӑра. Эпир чи ваттисем, ватӑ мар-ха эпир ҫамрӑк чунпала. Мӗншӗн тесен пирӗн библиотека, хӑвӑрах куратӑр, питӗ пуян, икӗ корпус, 2 миллион ытла кӗнеке, документсем тетпӗр-ха упранать ҫак библиотекӑра. Пирӗн пата ҫамрӑк ҫынсем ҫӳреҫҫӗ, ваттисемпе пӗрлех. Ваттисем те хӑнӑхнӑ йӑлапа пирӗн патах туртӑнаҫҫӗ. Кӗнекесем вулаҫҫӗ. Илемлӗ литература пирӗн питӗ нумай. Илемлӗ литература кӑна мар, наука енӗпе те эпир питӗ хамӑр фонда пуянлатас тесе тӑрӑшатпӑр. Тӗрлӗ журналсем, хаҫатсем ҫырӑнса илетпӗр. Нотӑсем, пластинкӑсем те пур пирӗн. Электронлӑ майпа хамӑр фонда пуянлатма тӑрӑшатпӑр. Наци библиотекин электронлӑ библиотекине ертсе пыратпӑр. Ҫакӑ мар-и-ха вӑл халӑхӑн пуянлӑхӗ? Кӗнекесем вулаччӑр ҫынсем тесе эпир интереслӗ мероприятисем ирттерме тӑрӑшатпӑр. Ҫак кӗнекесене хамӑр премьерӑсенче, экскурси вӑхӑтӗнче каласа кӑтартса, уҫса пама тӑрӑшатпӑр. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ эпӗ паян кунта хамӑрӑн форум пирки калама, библио вулав каҫӗ пирки каласа пама килтӗм те ӗнтӗ. Питӗ хавас сире курмашкӑн еплерех форум пирки сӑмах пуҫартӑр? Эпир ҫак библиотека 150 ҫул тултарнине чысласа хамӑр ӗҫтешсене ытти регионсенчен пухса хамӑр опытпа паллаштарасшӑн. Вӗсен опытне те илтесшӗн ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та ыран пирӗн пысӑк форум уҫӑлать пирӗн пата. Ытти регионсенче чӑваш халӑхне библиотекӑсенче Библиотекӑсенче ӗҫлекенсем килеҫҫӗ. Ку Кемӗр, Самар, Ульяновск, Пенза облаҫӗнчен, Марий Эл, Тутарстан, Пушкӑрт республикисенчен. Вӗсем хӑйсен вырӑнӗсенче чӑваш халӑхӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем мӗнле-ха вӗсем чӑваш кӗнекине халӑх патне ҫитереҫҫӗ, мӗнле вӗсем чӑваш чӗлхине пуянлатаҫҫӗ, ҫавӑн ҫинчен каласа парасшӑн. Паллах, пирӗн опытпа та паллашасшӑн. Мӗнле-ха эпир наци библиотекинче ӗҫлекенсем ку енӗпе ӗҫлетпӗр. Мӗнле ҫӗнӗлӗхсем пур пирӗн? Паллах, вӗсем Шупашкар хулине те курасшӑн, Чӑваш Республикине килсе курасшӑн, музейсене, театрсене вӗсене илсе кайӑпӑр. Ӗҫлӗ тӗлпулусем пирӗн пулӗҫ, писательсемпе. поэтсемпе тӗл пулӑпӑр. Ҫавӑн пекех форум вӑхӑтӗнче эпир литературӑллӑ Чӑваш Ен чи нумай вулакан вуланакан кӗнекен кӗнеке конкурса пӗтӗмлетӗвӗр. Куратӑр ӗнтӗ сӗтел ҫинче питӗ илемлӗ приз. Ҫак приза пирӗн чи лайӑх, чи маттур авторсем илме пултарӗҫ. Библиотекӑра ӗҫлекенсем ҫак кӗнекесене вуласа вӗсемшӗн сасӑланӑ. Камӑн кӗнеки чи нумай сасӑ пухнӑ, ҫавсем мала тухӗҫ. Вот ака уйӑхӗн 23-мӗшӗнче эпир хамӑр хӑнасемпе пӗрле хамӑр писательсене те чыслӑпӑр. Форума ӑҫтан-ӑҫтан килеҫҫӗ ҫак каласа Аха, каларӑм ӗнтӗ Ульяновск, Пенза, Самар, Кемерово облаҫӗсенчен, Пушкӑрт, Тутар, Марий Эл республикисенчен. Сакӑр регионтан пур 29 ҫын, ыттисем хамӑр Чӑваш Республикинчи библиотекарьсем пулӗҫ. Хапӑл туса кӗтсе илетпӗр апла тӑк. Да, питӗ аван эпир вӗсене кӗтсе илме. Паян вӗсем килсе те ҫитеҫҫӗ нумайӑшӗсем. Ыран 11 сехетре пирӗн форум уҫӑлать. Ҫавӑн пекех форум вӑхӑтӗнче эпир выставка уҫӑпӑр. Пӗлетпӗр ӗнтӗ кӑҫал наци библиотеки кӑна мар 150 ҫул тултарать. 150 ҫул ҫӗнӗ чӑваш ҫырулӑхӗ тултарать. Ҫавӑнпа та ҫак пысӑк та илемлӗ выставкӑна хамӑр хӑнасемпе пӗрле уҫӑпӑр. Икӗ сехетре ҫак выставкӑра хамӑн хамӑрӑн чӑваш алфавичӗпе паллаштарӑпӑр. Иван Яковлевич Яковлев ҫак алфавита шутласа тупнӑ. Вӑл кӑларнӑ пирӗн валли букварь, пӗрремӗш букварь. Ҫавӑнпа та ҫак букварьсене кӑтартӑпӑр. Кашни ҫулта мӗнле букварьсем тухнӑ, мӗнпе вӗсем улшӑн... Ну, интереслӗрех кашни пӗр-пӗринчен улшӑнса тӑраҫҫӗ. Ҫавӑн пекех мӗнле шрифтсем пур чӑвашсен, мӗнле интереслӗ источниксем пур. Ҫак выставка чӑнах та питӗ истори енӗпе, культура енӗпе пӗлтерӗшлӗ пулӗ. Ҫак выставкӑна шкул ачисене, студентсене, чӑвашлӑхпа интереслекенсене чӗнетӗп. Тархасшӑн килсе курӑр. Выставка июнь уйӑхченех ӗҫлет. Ыран хӑнасемпе уҫатпӑр. Ытти кунсенче хамӑр вулакансемшӗн яланах вӑл ирхи тӑххӑртан каҫхи ҫиччӗччен хуҫӑ пулӗ. Пырса каясчӗ-ха. Килсе курӑр тархасшӑн. Тата каласа пар-ха тархасшӑн библионочь пирки. Илтнӗ эпир ҫак мероприяти пирки пире куракансем те ӑҫта та пулин курнӑ пулӗ интернетра е илтнӗ пулӗ. Анчах та тӗплӗнрех пӗлесчӗ ҫак мероприяти пирки. Надежда Тимофеевна хуравланӑ хушӑра телекуракансене тата тимлӗрех пулма ыйтас килет ма тесессӗн сенкер экран ҫинче иртнӗ ҫулсенче иртнӗ вулав каҫӗнчен тунӑ сӑнӳкерчӗксен слайд-шоуӗ пулӗ. Ҫавӑнпа та тимлӗ пулӑр, вулавӑшри ӗҫтешсен ӗҫӗпе киленӗр. Чӑнах та 24 апрелӗн 24-мӗшӗнче пирӗн вулав каҫӗ иртет. Вӑл вуннӑмӗш хут иртӗ. Ку ӑна ирттересси йӑлана кӗчӗ те пирӗн. Пирӗн кӑҫал юбилей ҫулӗ терӗмӗр, ҫавӑнпа та ҫак вулав каҫне анлӑрах та паллӑрах ирттерес тетпӗр. Ҫак уяв каҫне хутшӑнакансене тӗлӗнмелле хӑйне евӗрлӗ вулав тӗнчипе паллаштарӑпӑр. Ку хутӗнче вулав каҫӗн теми космос пулӗ. Ҫын пӗрремӗш хут космос уҫлӑхне вӗҫни 60 ҫул кӑҫал. Ҫак паллӑ пулӑма палӑртса библиотека информаци космос ятпа ирттерме палӑртрӑмӑр уява. Ҫӗрлехи виҫевӗн космос карттине 40 ытла хастарлӑх кӗрӗҫ. 40 площадка ӗҫлӗ пирӗн библиотекӑра. Кашни вулав залӗнчех, кашни пӳлӗмрех мӗн те пулсан интересли пулӗ. Ачасем валли те, ҫитӗннисем валли те, ҫамрӑксем валли те. Ҫавӑнпа та пурне те чӗнетӗп. Ача-пӑчасемпе ҫемьесем килӗр библиотекӑна шӑматкун интереслӗ вӑхӑт ирттерме. Миҫере? Тӑватӑ сехетре стартлатпӑр. Космос карапӗ. Миҫеччен вара? Каҫхи тӑхӑр сехетчен пирӗн программӑсем вуннӑччен юлас килсен никам та хӑваласа ямӗ библиотекӑра кӗнеке вулама, хаҫат-журнал пӑхма пулать. Хӑш ӳсӗмри ҫынсемшӗн кӑсӑклӑ пулӗ-ха библиокаҫ? Паллах, ытларах ҫамрӑксемшӗн. Ну, ачасем валли те эпир питӗ нумай мастер-классем, вӑйӑсем, квестсем хатӗрлерӗмӗр. Ман шутпа, чи интереслӗ площадка пирӗн Чи интереслӗ площадка ҫинчен каласшӑнччӗ эпӗ. Пӗрремӗш хут республикӑри Ҫеҫпӗл Мишши ячӗпе хисепленсе тӑракан ҫамрӑксен театрӗн артисчӗсемпе библиотекӑра театр вулавӗ ирттеретпӗр. Каласа хӑвараймарӑм, пирӗн пур мероприятисем те кӗнекепе, чӗлхепе, литературӑпа ҫыхӑннӑ. Ку хутӗнче эпир Екатеринбург драматургӗ Роман Козырчиков ҫырнӑ «Вырӑс юмахӗ» пьесӑна вулӑпӑр. Пьеса хальхи вӑхӑтри социаллӑ ҫивӗч ыйтусене ҫӗклет. Хурлӑхлӑ хаяр саманана кӑтартакан пьеса ку е кулӑшла юмах. Кӑна итлекен хӑй палӑртӗ. Ҫак театр вулавӗнче хутшӑнма та пулать. Хӑвӑр шухӑша калама пултаратӑр, мӗн килӗшрӗ сире, мӗн лайӑхлатасшӑн эсир. Режиссер пулӑшаканӗ пулма пултарать кашниех ҫак театр вулавне килекенӗ. Ҫавӑнпа та чӗнетпӗр ҫак театр вулавне. Каларӑм ӗнтӗ, интереслӗ квестсем, вӑйӑсем, викторинӑсем, куравсемпе экскурсисем хатӗрлерӗмӗр. Экскурси тенӗрен кӑҫал эпир питӗ интереслӗ экскурси хатӗрлерӗмӗр. Ытти чух кӗме юраман пӳлӗме сире кӗртетпӗр. Да, хут тума вӗрентетпӗр. Библиотека ӗҫченӗсем хут тума вӗрентӗмӗр. Ҫак хамӑр опытпа хӑнасене те уява килнӗ ҫынсене те паллаштарасшӑн. Эпӗ илтнӗ тӑрӑх хута йывӑҫран тӑваҫҫӗ. Эсир те ҫавӑн пекех тӑватӑр-и? Ҫук. Йывӑҫ эпир экологине сыхлатпӑр питӗ, йывӑҫ пӗтересшӗн мар эпир. Сирӗн куҫ умӗнчех ӑнланмалла мар пӑтранчӑкран, пӑтранчӑк хутӑшран асамлӑ космос хут листи пулса тӑрать. Вӑл хут листи ҫине ҫырма та, пичетлеме те пулать. Ҫак хут листине эсир хӑвна валли парне илсе кайма пултаратӑр. Килте рамӑна лартма пулать. Хам тунӑ-ха хут листине тесе кӑтартма ыттисен Апла пулсассӑн асамҫӑ пулма пултарать кашни ҫак каҫа килекен. Каларӑмӑр вӗт-ха, космос пирӗн тема. А космос вӑл питӗ интереслӗ япала, унта тем тума та пулать. Миниатюрлӑ кӗнекесем те хӑвӑрах ӑсталама пултаратӑр. Пӗчӗк кӗнекесем тума вӗрентетпӗр сире. Ку мастер-класа эпир час-часах ирттеретпӗр. Ачасемшӗн питӗ интереслӗ вӑл. Шахмат юратакан ҫамрӑксем шахмат турнирне хутшӑнма пултараҫҫӗ. Виктор Чугаров режиссер хӑйӗн хӑй хатӗрленӗ чӑваш чӗлхи премьерине фильма кӑтартать. Виктор Чугаров нумай ҫӗршывсенче пулса курнӑ. Вӑл ҫӗршывсенче вӑл хамӑр ентешсемпе тӗл пулса ну, хавхаланнӑ, ӑнланнӑ чӑваш чӗлхи пирӗн пуянлӑх. Эпир чӑвашсем мӗншӗн-ха хамӑр чӗлхепе калаҫмастпӑр, мӗншӗн-ха ӑна упрамастпӑр? Ҫакӑн пек ыйтусем вӑл парать. Ҫавӑнпа та вӑл пурне те чӗнет чӑваш чӗлхине упрама, унпа калаҫма, ӑна аталантарма. Питӗ маттур ҫын, ҫавӑнпа та апрелӗн 24-мӗшӗнче каҫхи 7 сехетре ҫак фильма курма пулать. Ҫавӑн пекех уна курнӑ хыҫҫӑн хӑвӑр тус-юлташсемпе калаҫма, ҫак темӑна аталантарма малалла пулӗ. Фильм тенӗрен Надежда Тимофеевна Чӑваш наци библиотекине халалланӑ ятарлӑ фильм та ҫак кунсенче хатӗр пулӗ тесе палӑртас килет. Ма тесессӗн Чӑваш наци телевиденийӗ Чӑваш наци вулавӑшӗпе ҫав тери тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Ҫавӑнпа та паянхи ир пулсан кӑларӑма тимлекенсене валли эпир ҫак фильмӑн кӗске сыпӑкне хатӗрлерӗмӗр. Ҫак сыпӑка курса вӗсем ҫак самантрах наци вулавӑшӗн историйӗпе тӗплӗнрех паллашма пултараҫҫӗ. Ламран лама куҫса пыракан этем ӑс-хакӑлне упракан вырӑн ҫинчен ытларах пӗлме пултараҫҫӗ. Пӗтӗм тимлӗхе сенкер экран ҫинче ҫак самантрах чарса тӑратма ыйтатпӑр. Сире валли наци телевиденийӗ хатӗрленӗ ятарлӑ фильм сыпӑкӗ. Ҫакӑн пекех илемлӗ сюжетсенчен хатӗрленӗ фильм вӑрӑм пулӗ тесе палӑртас килет пирӗн. Ма тесессӗн Чӑваш наци телекуравӗн ӗҫтешӗсем питӗ тӑрӑшса ӗҫлерӗҫ. Ҫавӑнпа та ҫитес вӑхӑтра вулакансем, ман шутпа, сирӗн сайтра унпа паллашма пултараҫҫӗ. Питӗ тав наци телевиденине ҫак фильма хатӗрленӗшӗн. Пирӗн библиотекӑн историйӗпе, унӑн ӗҫ-хӗлӗпе хамӑр вулакансене паллаштарнӑшӑн. Татах каласа хӑварам-ха, фильм пирки каларӑм, ҫавӑн пекех пирӗн поэзи концерчӗ пулать. Максим Китаев музыкант ятарласа автор программине хатӗрленӗ. Пӗлетпӗр ӗнтӗ, космосра пирӗн питӗ ҫутӑ ҫӑлтӑр хӗвел, а литература тӳпинче Александр Пушкин тетпӗр эпир пирӗн поэтӑма. Ҫавӑнпа та вӑл ҫак Пушкин сӑввисене кӗвве хурса Пушкин супер ҫӑлтӑр ятлӑ программа хатӗрленӗ. Ҫак программӑна килсе курсан питӗ интереслӗ пулӗччӗ шкул ачисене те, студентсене те, ну, Пушкин поэзине юратакансене те. Ҫавӑн пекех Ясное этнопоселенипе эпир тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр. Вӗсем те пирӗн патра час-часах хӑйсен мастер-класӗсене кӑтартаҫҫӗ. Халь акӑ конкурс ирттеретпӗр, манӑн чӑваш сувенирӗ ятлӑ конкурса пӗрле. Вот Елена Клементьева килсе чӑваш рунисем пирки каласа парӗ. Лекци вулать, ун хыҫҫӑн мастер-класс. Ҫак рунӑсене хамӑр тума та пултаратпӑр. Паллах, ку ачасемшӗн те, пысӑккисемшӗн те интереслӗ тесе шутлатӑп. Тата тепӗр питӗ интереслӗ япала. Кам музей космонавтикине кайса курнӑ, вӑл пӗлет ӗнтӗ, унта планетари курнӑ. А кам кайса курайман, наци библиотекине апрель уйӑхӗнче 24-мӗшӗнче килсе ҫак планетарине лекме пултарать. Пирӗн пата ҫак планетари? Ҫак планетарине пирӗн пата илсе килеҫ, пирӗн вулав залӗнче ӑна сарса хураҫ, ҫак планетарине кӗрсе космосри ҫӑлтӑрсене курма пулать. Ҫӑлтӑрсене, планетӑсене интереслӗ лекци те пулӗ, каласа кӑтартӗҫ, мӗн-ха унта ҫутатать, мӗнле вӑл истори ҫак ҫӑлтӑрӑн. Паллах, ман шутпа вулав каҫӗ вӑл пуриншӗн те интереслӗ пулӗ. Пӗчӗккинчен пуҫласа ватти таранах. Библиотека пирӗн пысӑк, пурин валли те вырӑн ҫитет, ҫавӑнпа та пурне те питӗ кӗтетпӗр, питӗ чӗнетпӗр. Пурте хӑйне валли усӑллӑ площадка тупӗ пуль тетпӗр. Тата каласа хӑварас килет, ҫак пысӑк мероприятине ирттерме хамӑр кӑна мар эпир ӑна хатӗрленетпӗр. Пирӗн партнерсем пур, кӗнекене юратакансем. Пурӗ 60 волонтер ҫитӗ пирӗн пата пулӑшма. Каларӑм вӗт-ха, 40 площадка. Кашни площадкӑна тупас тесен те, кам библиотекӑра пулнӑ, пӗлет. Ҫухалса каймалла. Ҫухалса каймалла. Виҫӗ, тӑватӑ, пиллӗк этаж. Тата каларӑм ӗнтӗ, ытти чухне кайса курман пӳлӗмсене те кӑтартӑпӑр тесе. Паллах, унта ҫитсе курма пӗччен ҫухалса кайма пулать. Ҫавӑнпа та волонтерсем пулӑшӗҫ. Вӗсене те тав сӑмахӗ калас килет пире пулӑшнӑшӑн. Хамӑрӑн туссене те, партнерсене те ҫак вулав каҫне пирӗнпе пӗрле ирттернӗшӗн. Питӗ интереслӗ те кӑсӑклӑ пуласси пӗрре те иккӗлентермест. Наци вулавӑшӗн ӗҫтешӗсене те майпа усӑ курса библиокаҫ ҫитичченех тав сӑмахӗ калас килет. Эсир ҫулталӑк пуҫланнӑранпах ҫанӑ тавӑрса ӗҫлетӗр. Ку, паллах, питӗ савӑнтарать. Паянхи кун библиотека вӑл кӗнеке вуламалли, кӗнеке кайса илмелли е каялла памалли лапам кӑна мар. Вӑл ҫынна пур енлӗ аталантаракан, унӑн пур ӑсталӑхне те тӗпе хуракан вырӑн темелле пулӗ. Чӑнах та ҫаплах, Маша. Библиотека вӑл культура центрӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн патра мероприятисем укҫасӑрах иртеҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн эпир ҫынсене кӗнеке патне туртӑнма пуҫлатчӑр-ха. Пирӗн культурӑпа, историпе паллашчӑр тесе тӑрӑшатпӑр. Кӗнекере ҫак пурте пур. Ҫак кӗнекесене вуламалла, вулас килмесен эпир тӗрлӗ писательсене, ученӑйсене чӗнсе сире каласа кӑтартма хатӗр. Ҫавӑнпа та эпир хамӑрӑн YouTube-каналра та нумай ҫырса хунӑ мероприятисене тӑратрӑмӑр. Вӗсене унта кӗрсе килте ларсах итлеме пулать. Ӑслӑ ҫынсем культура пирки, чӗлхе пирки, литература пирки мӗн каланине. Тархасшӑн библиотека сайтне кӗрӗр, nbcr.ru, кӗрсе унта питӗ нумай информаци тупма пулать. Ну, библиотекӑна ҫӳрени те аван ӗнтӗ. Библиотекӑна килсе ҫак кӗнекесене тытса курни, ҫакӑ мар-и-ха вӑл савӑнӑҫ, уяв? Кӗнекене юратакан ҫыншӑн пурне те ҫавӑнпа чӗнетӗп. Тархасшӑн ҫӳрӗр библиотекӑна, кӗнекесем вулӑр, эпир сире яланах хавас. Вот пирӗн сӗтел ҫинче ҫав тери илемлӗ статуэтка ларать. Пире ӗнтӗ вӑл питӗ кӑтӑклать темелле чунра. Пӗлес килет, кам аллине ҫакланать-ши? Ҫулталӑкри чи вуланакан чӑваш кӗнеки конкурса кам пуҫарсанӑ-ха тата хӑҫан? Ӑна эпир нумай ҫул каялла, 90-мӗш ҫулсенчех пуҫарса янӑ. Ҫавӑнпа та фестиваль кашни ҫул кӗнеке фестивалӗ ирттеретпӗр. Ҫак хамӑрӑн чӑваш писателӗсен, поэтсен хайлавӗсене, калавӗсене ҫынсем вулаччӑр, пӗлччӗр тесе. Кӗнеке Чӑваш кӗнеке издательствипе, писательсен союзӗпе тачӑ ҫыхӑнса ҫак мероприятисене ирттеретпӗр. Ҫак конкурс ӗнтӗ вӑл 20-мӗш хут ытла иртет. Халь шутласа пӑхаймарӑм, тӗрӗс калаймасть миҫемӗш хут. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек чаплӑ приза эпир кашни ҫулах хамӑрӑн авторсене парнелетпӗр. Кӑҫал кам пулассине калас мар-ха, ку пирӗн секрет Кӗтменлӗх пултӑр. Кӗтменлӗх пултӑр. Эпир ӑна ака уйӑхӗн 23-мӗшӗнче хамӑр хӑнасемпе форумра пӗлтерӗпӗр. Миҫе ҫын пурӗ хӑйсен кандидатурине тӑратнӑ? Пурӗ унта 100 ытла кӗнеке тӑратнӑ. Ҫак 100 кӗнеке хушшинче экспертсем чи вуланакан кӗнекене вулакансемпе пӗрле, библиотекарьсемпе пӗрле суйласа илнӗ. Пирӗн экспертсем, жюри членӗсем ӗҫлерӗҫ ӗнтӗ библиотекӑра иртнӗ эрнере. Эпир ҫавӑнпа та палӑртса хунӑ дипломсем хатӗр. Ыран ҫак хӑнасем, ҫӗнтерӳҫӗсем библиотекӑра тӗл пулӑрӑпӑр. Ҫак ача чухне эпир ҫуралнӑ кунччен тепӗр пиллӗк ҫывӑрмалла теттӗмӗрччӗ. Халӗ ҫӗнтерӳҫӗне пӗличчен тепӗр пӗрре ҫывӑрмалла. Пӗрре кӑна ҫывӑрмалла, чӑнах та. Надежда Тимофеевна, сире тав сӑмахӗ калас килет. Паян пирӗн ҫӑвартан урӑх сӑмах тухмасть те, ма тесессӗн сирӗн библиокаҫ та, ҫак ытти регионтан килекен вулавӑш ӗҫченӗсене валли хатӗрленӗ форум та питӗ пуян, кӑсӑклӑ. Сире чӑтӑмлӑх сунас килет. Хӑвӑр мӗнле. Мӗнле планланӑ, ҫавӑн пекех ирттермелле пултӑрччӗ. Эсир чӑваш халӑхне питӗ кирлӗ ӗҫ тӑватӑр. Ахальтен мар пулин те ҫакӑн пек мухтавлӑ мероприятисем Чӑваш чӗлхи кунӗ умӗн пулса иртеҫҫӗ. Ку та питӗ пӗлтерӗшлӗ. Чӑваш наци библиотеки чӑваш чӗлхине уйрӑм тимлӗх уйӑрни те пире, чӑваш халӑхӗн ҫыннисене, питӗ савӑнтарать. Малалла та сулмаклӑн пӗр такӑнмасӑр сирӗн ҫирӗп утӑмсемпе ӑнӑҫупа ҫитӗнӳ патне утмалла пултӑрччӗ. Сывпуллашнӑ май пирӗн телекуракансене мӗн сунатӑр-ши? Сывлӑх, паллах, сунатӑп. Хӗвеллӗ кун пултӑр пирӗн яланах. Кӗнеке сирӗн умра яланах вырттӑр. Ырӑ кун пултӑр сире. Эпир ӗнтӗ ҫапла пултӑр теме кӑна пултаратпӑр, Дима. Нумайрах вулама тӑрӑшӑр тата тесе каласа хӑварас килет. Ма тесессӗн кӗнеке вулани тавра курӑма аталантарать, пире пурнӑҫ ҫине урӑхла пӑхма май парать. Пирӗн тӗпелте паян Чӑваш Республикинчи Чӑваш наци библиотекин маркетинг пайӗн пуҫлӑхӗ Надежда Тимофеевна Егорова пулчӗ. Кӑларӑма ҫак илемлӗ вӑхӑтра вӗҫлетпӗр. Сирӗнпе пӗрле Дмитрий Вирьялов. Тата Мария Шагарова пулчӗҫ. Тепре тӗл пуличчен юлташсем сывлӑх сунатпӑр сире. Нумайлӑха сыв пулашмастпӑр. Вулавӑш каҫӗнче, ака уйӑхӗн 24-мӗшӗнче тӗл пуличчен тетпӗр. Паянхи кӑларӑма Алина Михайлова тата Александр Васильев ҫав тери кӑмӑллӑ ҫурхи юрӑпа вӗҫлеҫҫӗ. Санпа чухне кӑна тесе юрлаҫҫӗ вӗсем, чипер туссем. Ман асӑмра манми телейлӗ вӑхӑтсем, Куҫ умӗнчех пӗрле ҫӳренӗ сукмаксем. Ун чух пире паллатчӗҫ шурӑ хурансем, Пире кӗтетчӗҫ Шупашкар урамӗсем. Урамӗсем, урамӗсем. Санпа чухне кӑна илемлӗччӗ тӗнче, Санпа кӑна туяттӑм хам телейне. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫеттӗм тӳпере, халь антӑм ҫӗр ҫине. Сана юратӑвӑм нихҫан та манас ҫук, Чунри кӑвайтӑм нихӑҫан та сӳнес ҫук. Тен, таврӑнатӑн ҫухатман эп туяма, Килсем ҫутсам тӳпери сӳннӗ ҫӑлтӑра. Ҫут ҫӑлтӑра, ман ҫӑлтӑра. Санпа чухне кӑна илемлӗччӗ тӗнче, Санпа кӑна туяттӑм хам телейне. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫеттӗм тӳпере, халь антӑм ҫӗр ҫине. Хӑҫан манайӑп-ши хам юратӑва? Хӑҫан сиплейӗп-ши аманнӑ чунӑма? Хӑҫан хӑнӑхӑп-ши эп сансӑр пурӑнма? Турӑ пулӑшсам, ан пар ӳкме, сӳнме мана, сӳнме мана, сӳнме мана. Санпа чухне кӑна илемлӗччӗ тӗнче, Санпа кӑна туяттӑм хам телейне. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫеттӗм тӳпере, халь антӑм ҫӗр ҫине. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫеттӗм тӳпере, халь антӑм ҫӗр ҫине. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫеттӗм тӳпере, халь антӑм ҫӗр ҫине.